بسم الله الرحمن الرحيم. Mui onorár sámne aijja Suratul Anfal boyan gorómor. Ei sura ibár nam Anfal kiyá nam raikké? Kiyá yiánor maze foila cúrur maze Allah subhanahu wa ta'ala, يسألونك عن الأنفال. Tuáñttú hoóre nofol ókkolor mutaallek, gonimotor mutaallek tuáñttú sual goríbou. قل الأنفال لله والرسول. Ai Rosul, tuñí koumoré hoói do, ziín gonimot asé, iín Allah edde Rosulor, iín loi tuáñralla honó taalluk nái. Forottún ziyadde kissúkkonor maze Allah subhanahu wa ta'ala boyan gorí dibou, toksim gorí dibou. فاتقوا الله, Allar tokwa ektiyar goró. وأصلحوا ذات بينكم, tuáñrar dormiyanor maze tuáñra eslah goró. Tuáñrar dormiyanor maze ze ciz ókkol asé, iínor maze eslah goró. وأطيعوا الله ورسوله, Allar etaat goró, ar Rosulor etaat goró. إن كنتم مؤمنين, tuáñra zodi se mumin ói tákile. Ei Anfal, يسألونك عن الأنفال, Anfalor karone ibár sura fura nam raikké de ki? Anfal, Suratul Anfal. Ehón añára ibá foitté, tarfore só, بسم الله الرحمن الرحيم. Ibá foitté surar maze Allah subhanahu wa ta'ala kiyá Kuran foitté moton, ek nombor óilde Kuran ibá foitté moton, بسم الله الرحمن الرحيم gorí edde foribálla Allaye hukum goijjé. اقرأ باسم ربك الذي خلق, tor Robor nam loi for, zibáye baniyé. Ar ibá Suratun Namlor uggwá ayat ibá. Suratun Namlor maze قالت يا أيها الملأ. Maiyafuar hañsé zettómme Sulaimanor torfóttun siri foóñiccé, híyottómme de híba sordar ókkolóre ki hoór, يا أيها الملأ إني ألقي إلي كتاب كريم. Mor torof goré bicí izzot wala kitab uggwá di fara giyé, resala ekkán, siri ekkán di fara giyé. إنه من سليمان. Yián óilde siri Sulaimanor torfóttun, وإنه بسم الله الرحمن الرحيم. Ar hér maze leká asíl ki, بسم الله الرحمن الرحيم. Sirir cúrur maze. Hí etebare ibá bismillah ibá, ibá Suratun Namlor uggwá ayat ibá. Hér maze leká asíl siri yiánor maze, ألا تعلوا علي. Tuáñra mor fore, tuáñra borai no goijjó, tajawuz no goijjó, borai no deháiyo, وأتوني مسلمين, tuáñra beggún selendar óiyadde añár hañsé aizogói. Tóile ehón bismillah foron, yián óilde Allar hukum, yián óilde foitté sura cúrur maze yó Allah subhanahu wa ta'ala sura cúru goitté moton ki, بسم الله الرحمن الرحيم gorí edde cúru gorí. أعوذ بالله zibá Kuran foitté fore, ibá Kuranor maze honó zagar maze أعوذ بالله من الشيطان الرجيم hoiyé de nái. Balke ibá uggwá ayator bena fore, fore tará, lekin Allaye ayat ibár maze ibá ki أعوذ بالله foribálla hukum gorédde no, onora ayat ibá buzí adde só. فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. Zettómme de tui Kuran foribé, Allar hañsé tui fana lo cóitane rojimottún. Yáni laánot gorá giyé cóitan hítattún Allar hañsé fana lo. Ehón فاستعذ بالله r maana ki? Allah subhanahu wa ta'ala nizor ayator maze boyan formar, ibá Suratun Nahlor maze, إنه ليس له سلطان على الذين آمنوا وعلى ربهم يتوكلون. Zettómme de tui Kuran foitté, Kuran foriyadde hédayot loite, zettómme de Allar hañsé fana loiba, mani Allaye zeén hoiyé héen gorí soliba, yáttómme de Allaye hoódde, إنه ليس له سلطان على الذين آمنوا. Hítar sultan solibó, í cóitan itar sultan solibó, utar fore zitara iman ainné. Yáni Allar kitabor maze zeén zeén hoiyé héen gorí biccác gorí, وعلى ربهم يتوكلون. Robe ziddúr hoiyé híddúr bos goijjé, híyattí baró oinno kissú no mane, hítar fore honódin cóitanor sulta no solibó, cóitanor pawar no solibó, cóitane taré gumrá gorí no faribó. إنما سلطانه على الذين يتولونه والذين هم به مشركون. Ekmatro cóitanor sulta solibóre utárar fore, zitará Kuran ibáttun iman anottún firi zagói, aró Kuran ibár sáte córik gorí gorí maner. Kuran ibár maze oinno kissú cisoré Allaye nazil no goré híllan horukkún cisoré mile mile maner. Itarar fore cóitanor sulta solibó, itaráre hoibó, "Yíano din, yíano din" hoi hoi tará manabe, tará ki gorí felibó? Gumrá gorí felibó. Tóile yíantun auzubillah foribálla hoódde no, bolke Allaye zibá Kuran nazil goijjé, ibáre zettómme foriyá de tuñí hedayot loibá, Allaye ziddúr hoiyé hídduror sáte biccác gorí, híbar fore tawakkul gorí adde tuñí zodi cé zeén hoiyé héen solódde óito goilé, tuáñre cóitane honódin gumrá gorí no faribó. Ehón يتولونه ibár maana ki? Ehón إنما سلطانه على الذين يتولونه, ekmatro hítar sulta utar fore solibóre, zitará Kuran ibáttun iman anottún firi giyói. Ehón يتولونهur maana Kuranor maze dui torikaye maana aiccé. Eggúa ayator maze Allah subhanahu wa taala Suratul Maidar ayator maze kisó, dunúa Suratul Maida ayator maze asé, وكيف يحكمونك وعندهم التوراة فيها حكم الله. Keéngorí hore tuáñre hákem banibó itará? Í ahale kitab ókkole, tarár hañsé hore Tourat asé, Tourator maze Allar hókum moujud asé. Tará ziyán fáisala loibólla aiccé, í fáisala yían kotolor elawa ziyán fáisala loibólla aiccé, kotolor fáisala Tourator maze fura asé. ثم يتولون من بعد ذلك. Firi itará hókum tái bariyó tará firi zargói. Tóile يتولونor maani yíanti firi zargói. Yíanti dustiyali goron hoilé maana honó halotor maze ki noóibo? Sóhi noóibo. وما أولئك بالمؤمنين. Itará mumin no. Yáni Tourator maze hókum tái bariyó zitará no mani firi zargói, í mumin no. Aró uggúa ayator maze, Suratul Adr Maida ayator maze, كانوا لا يتناهون عن منكر فعلوه لبئس ما كانوا يفعلون. Itará hore munkar ham ziín goré, iínottí hore tará no ruké, tará ziyán kam gorér yían óilde bicí bura. ترى كثيرا منهم يتولون الذين كفروا. Ehón só, ترى كثيرا منهم يتولون الذين كفروا. Itarár bútottún aksor maincóre tui dekíbere, tará kafer loi dustiyali gorédde. Yíanti firi zonor maana loilé sóhi óito no. Yíanti maana óibore, ترى كثيرا منهم يتولون الذين كفروا. Í ziín bura ham goré, iínottú no rukédde, no ruké itará, aró ki goré, kafer loi hore dustiyali goré, itarár bútottún aksor maincóre híllan tui dekíbi. لبئس ما قدمت لهم أنفسهم. Tarálla tarár nofsóye ziyán mukaddam gorér, yían óilde bicí bura. أن سخط الله عليهم, Allah hí tarár fore guccá, وفي العذاب هم خالدون. Akérator maze tará óilde ki azabor maze tákibo hámica hámica. Tóile yíantun añára buzí loi faillám de, zitará Allar Kuran ibár sáte iman anibó, ar hítarár Robe ziddúr hoiyé iddúror maze bos goríbo, í manúic iínor fore cóitanor sulta no solibó. Yían Allar hotá. Ehón cóitane hurá ki hoór sóiya? Ek ayator maze formadde, Suratul Hijr ayator maze, قال رب بما أغويتني لأزينن لهم في الأرض ولأغوينهم أجمعين. Te hoódde cóitane zettóme muhólot maiggé, cómoi maiggé, taré zettóme cómoi diyé, héttóme te ki hoór, "Ó mor Rob, moré zar karone tui gumrá goijjós," yáni Adamoré sóida no gorónor karone, Adamoré banai loiyóre yíanoré no manonor karone, tui zettóme moré gumrá goijjós, "لأزينن لهم في الأرض ولأغوينهم أجمعين." Zurur bizurur tarálla zominor maze zeto kessú asé, iínoré cúndor banai di, tará beggúnoré mi gumrá gorí felim. إلا عبادك منهم المخلصين, mogor itarár bútottún ziín mukhlas ziín bonda asé, Allar ebadotoré háles goríye, Allaye zillan hoór híllan gorédde manúic iínoré mi hoóre gumrá gorí no farim. قال هذا صراط علي مستقيم. Yíattu maze Allaye hoódde, ibá óilde añár foijjonto foóñsonor sída rasta. Yáni Kuran ibáre tuñí háles gorí dórodde óito gele añár foijjonto foóñsit faribá. إن عبادي ليس لك عليهم سلطان. Yíanti cóitane ki hoiyé? more zar harone gumra goijjó, taráre zominor maze zeto kissú asé, íinore cúndor banai di, añí beggúnore gumra gorí fellum, mogor tor kitabore háles gorí loiyé de zetará ebadot goré, mui híinore gumra gorí no farim. Tóile Allar kitabore zetará háles gorí maniyar de aijjér, íinore honódin cóitane gumra gorí no faribó. Tóile Allaye tarfore ki hoór? هذا صراط علي مستقيم. Ibá óilde ki añár foijjonto foóñsonor sída rasta Kuran ibá. Ibáre dórodde óile añár foijjonto, añí foijjonto foóñsit faribá. إن عبادي ليس لك عليهم من سلطان. Mani añár banda ziín asé, tolla bili ítarar fore honó sultan no solibó, cóitanor hoódde, إلا من اتبعك من الغاوين. Mogor zetará tor etteba goijjé gumra ókkol, íinor fore tor sulta solibó re. وإن جهنم لموعدهم أجمعين. Hámaha jahannam hoódde ítara beggúnor thíkana. لها سبعة أبواب. Í jahannam híanolla bili háñttan doroza tákibo. لكل باب منهم جزء مقسوم. Hár dorozattún toksim goijjá, borat goijjá, borat goijjá manúic ókkol tará golibó jahannamor doroza bái. Tóile zetará cóitanor etteba goríbo, ítara cóitanor ziyán háñttan doroza asé, híttun asé borat goijjá manúic ókkol ziyadde jahannamot golibógoi. Ibá óilde Suratul Hijror maze. Aró uggwá ayator maze, Suratus Sad or maze ki hoór fúno, قال فبعزتك لأغوينهم أجمعين. Zettót maze Allattú te cóme maigge, cóme donor baade te Allare ki hoór, tor izzotor kosom gorí hoódde añí beggúnore gumra gorí fellum, إلا عبادك منهم المخلصين, mogor tor banda bútottún zetará mukhlas asé, tor kitabore háles gorí loiyadde zetará ebadot goré, mui íinore honódin gumra gorí no farim. قال فالحق والحق أقول. Ehón Allaye ki hoór? Hók hotá óilde ziyán mui hoómor, لأملأن جهنم منك وممن تبعك منهم أجمعين. Zurur bi zurur jahannamore tore loi tor zetará etteba gorí asé beggúne loi mui jahannamore fura gorim. Tóile cóitanor etteba gorí ebara haza, yáni kitab ibá bare oinno kissú onora zodi manot dóito gele, ín beggúnore Allah subhanahu wa taala ki hoór, beggúnore añí jahannamore tará loi fura goijjum. Añí óilde iddúr maze hótom goijjí. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.